today we commemorate world mental health day 2024. this year's theme, it is time to prioritize mental health in the workplace, is a call to action that invites us to examine not only how we care for our mental health individually, but also how governments, employers, and workers can contribute to fostering environments that support mental well-being in the workplace our work environment plays a significant role in our social, physical and mental well-being. every person has the right to a safe and healthy work environment and we all must do our part to ensure that our workplaces are a healthy, promoting environments. globally, an estimated 15% of working-age adults experience a mental disorder at any given point in time. The workplace is not just a place where many of us spend a significant portion of our time. It is also where we contribute our skills, build relationships, find meaning in our roles and earn our incomes. When negative workplace situations affect the mental health of workers, the consequences impact not only those directly affected, but their workmates, their families, and can lead to loss of productivity. Approximately 12 billion working days are cumulatively lost worldwide every year to depression and anxiety, and those conditions cost the global economy 1 trillion US dollars due to lost productivity. Studies show that healthy workplaces are associated with reduced absenteeism, increased productivity, and improved employee retention. But beyond the statistics, the real benefit is, is in the creation of a human and compassionate workplace where people can thrive. When employees feel valued and supported, they are more engaged, more creative, more productive, and more fulfilled. In Latin America and the Caribbean, nearly 55% of workers have informal jobs without a contract or social security coverage. Exposing them to precarious working conditions and health risks. The earnings of 3 out of 10 workers place them below the poverty line, and significant disparities continue to exist in the salaries and employment conditions of women compared to men. During the COVID 19 pandemic, approximately 26 million jobs were lost in the region, resulting in increased poverty, a non social determinant of poor mental health. Governments, employers, and other stakeholders must work together to reduce psychological risks in the workplace, promote mental health for all workers, and support workers who are already living with mental health conditions to ensure prompt access to appropriate care and support without stigma and discrimination. The Pan American Health Organization developed the Plan of Action on Workers' Health 2015 2025 which contains five strategic lines of action aimed at reducing occupational risks and non-communicable diseases to protect workers' lives and promote their health and well-being. strategic line number four highlights the importance of promoting health, well-being and healthy work in the workplace. today, we are unequivocally stating that prioritizing mental health in the workplace is no longer optional. it is essential for the well-being of employees and organizations alike. As director of the Pan American Health Organization, I urge countries in the Americas to prioritize mental health in the workplace as a fundamental component of overall health and well-being. Now, more than ever, let us make mental health a priority and invest in creating a healthier and more supportive work environment for everyone.